Lahai cherat atum ta kat po ke. Neli ke inglong arit si do, mane non abang ke ilitum inglong arit, ilitum Karbi atum ta tiki um mati di. Inglong arit pini menpo ta ho, ilitum barla homoi ke katiki ason do, ilitum inglong along he. Menpo lahai ke sop yo menpo hedi lahai ke menpo karjang lo pu abang dalang phar ke do sai di lahai ke. Ladak a kopi pitong edun ne laso arit lo. Non langdam na. Lasi pini laso video abang ke inglong arit a video si nangpaklang ponpo. Lahai abang hedi la kenong chengcheng atum abang lahai ke sop la non abang ke angphar do ke dolang po aphi tame hedi angphar triple la. Jo labang ke menpo kardik abang lo, menpo kardik along pipine thengthe lahai ta padun pre yat lo he yo. Inglong arit along mandu pupu hedi. Jo lake inglong arit along mandu lo. Lahai abang ke sok lo. Anke dak mendu langdam na, pipi si dak kedo ma hedi. Itum ilitum inglong arit along ke hedi jo lason lo, lahai abang ke rui pharkong. Non abang ke apor pelang mati di la, non si kethelok la. Anke lahai ke labang ke hedi nok nangnak lo, labang ke ilitum pulang lo plong te nok ta nangnak lapen pilo thengthe ta nangnak pu to puvoiphit tame labang ke tamir lo don marli. Abitung bitung lo labang hedi. Lake bitung bitung si do-i. Labang ke tamir pulo. Lata arnu lo pulote hedi mane ingbop prap pol hedi angbop angbop elo do-i la tamir sai di lo. Te labang ke mandu lo yo. Jo mandu. Ladak mandu along pipi tong do ne lang nang ho. Mandu. Anke labang ke latum jo mane mandu along hedi. Pilo ingki non si kekrong lok lang, pilo jo laso jo kari ke lake cholap po bo. Jo. Anke ladak lahai ingki an arong pipine lahai do mati di laphan si kethik lo he. Anke jo labang ke. Labang ke kopi tong ne labang chinine lo. Jo. Do me-o. Lake angsong bat lang lo hedi. Pipi lo ni do ke nangli rit ke. Bap pangthai da. Labang ke kopi asok abang lo ni labang ke. Oh, chubok ma. Ali sok cherop. Sok cherop. Mai belai cherop. Oh, laso chiklo mo last lom ke la cherot lo ing di. Last kali lo, la non hopta hini cherot me. Non hopta hini along cherot me lo di. Jo labang ke mai belai so lo. Koson ha labang amen ke? Mai belai so lo. Mai belai so pu ha. Okay. Jo, hai mai belai so pu sok lo ta ho. La arjang. Anke halabang sok cherop. La koson lo asang la asap so, pini men kamen phru do ma? Labang ave, labang kamen phru ke. Halabang asap so men phru jin do di. Do. Labang men phru ke. Ha aling lom pipi lo do ke. Hipi an ya. Hipi lahai do ma. La sok ayo ta pipine lahai ta pajudun pre lo bo ke vardun menpo lahai he. Menpo karjang lo bo ni labang ke. Menpo karjang lo di. Lahai abang ke sop hipi sai di lo yo. Oh. La hipi arong lo. Lapu langhe do to ho. Paklang dampo langhe abang. Koson lom tong langhe do ne hedi. Ilitum inglong along si mane dopo, mane rit chotiki po, jo lason di tim mati di. Lasi non abang neli nangpaklang lo. Jo laso langhe. Oh. Lang asap so chething hoi hoi. Anke lahai abang ke sop devak arong sai di lo yo. Laso devak kai kai ta rot bon pini ta nang rot bon la. La dolo ke yo. Yo, kalek ponpe la. Yo, lahai ke. Jo, rubber aphik ke lahai lo yo. Non anta hedi kalek le lang yo. Ling lang hir lang yo. Lake. Pit lo ayo ahan tharvo lo di lake patheder o meyong de ho. Patheder pik lo domar laso ahan tharvo ke hedi. Labang ke ilitum do lake echok long de lake aning hang kaling jir ret po. Tharvo ke labang hedi lake chovai si un-e lo ilitum ke lake sok abu ke me susu se lahai yo. Thoi alom hedi yo asok abu ateng. Abu ke the the thui lahai ke. Yo. Men phru oi bo ni non ateng men ta men phru jin jan son le di. Lake. Mahini don marli non pen ta hedi asap so men phru hing hang son do lake men phru angnim he. Non pen lapu thuke asok eri rang ya ma jo. Yo pu bang sok ering ya. Sok chirop. Anke hapu aklam mati di. Labang adong akhok lo. Kopipi ne la han hai chotiki lo dak bang hedi. Hai hipi, kopipi ne kangmoi hipi lahai cho-e lo lapen. Non neli bang ke lapu athak sangkar lulok lo yo. Hai sob bonghom. Bonghom ajo la bonghom ta. Mane la kenong ahut si hedi. Ajat punoi bonghom punoi amu pholok aling lo ke-e ponpon lason rit lo long eh. Rit ajo ke hedi. Yo. Lake kapangphar lo. Pangphar lok lang me yo. Angphar hedi angphar lok prapo. Ako la arvo ta hedi. Arvo isi alam. Lason ta ave nangpo he. Lason ave nangpo lapen papeng hup nangpo. Arni longte nangpo hedi. Pakreng o nangpo ke tumrup rup nangpo ke la. Menpo arvo ta la ta han chome lo. Neli ni athai menpo alangli kachonong dun athai lo. Yo la bang ke achum alom ladak bang hedi. Laso amandu bang tumon ke bang hamoi krepi hup ta ho. Amat la bang ke non si hedi kachokim thu bang lo. La sap mirak son lang mati di. Non chokim thu amandu lo la bang ke. Yo. Me ta kaita dolo. Kaita mihi tok jen lo me ta. Mane latum ke rit along ke asap sap lapu pipi ne lahai panam parek parok po kesang lo hayar lo la sa chodang klok titi mati di. La bang ke neli longle lo, lapen neli rit lo. Lapen ladak bang ke normally neli athai bang adak bang hedi alongle bang ke 1000 do. Lapen chuning chuning si lo mane ladak kove e lo, kove e pen hedi asap so ladak ilitum Diphu along bang ke kove me-o-edet ason. La pudamlo pulote January, February, March aso angbong hedi. Mane longle sangti mati dak ke, mane kreng piksak phun phun det titi ayat lo ladak bang hedi. Mane chumlap titi. Lasi ladak bang ke ne man neli ta mathadamlo amat along tin bang le bang along theklong longpikpik ayat lo hedi. Amat kove chumlap titi lapen amat ladak bang hedi. Amat neli ko-an le long tame athai le bihek tame hedi pining bang ke rubber si cho-e lo lapen kove arong ta do ke do he, kove arong do aphi tame hala bang ke mo mantu ne kecho aphan longpo, asap sap kecho aphan tame hedi. Hedi la bang ke neli menpo kachotiki athai lo. Laso menpo ke lake menpo kardik. Menpo kardik bang lo la bang ke, anke menpo kardik along la thengthe asap sap sap sup do yo. Lahai bang thengthe saide lo. Lapen la ke hedi neli kacho-e rubber lo yo. Mane non si kacho-e la. Arong si kenamdun la. Erong hedi 50, 50 ador lo erong he. Amat non bang ke ke-e cheng homoi, ke-e cheng ahut bang ke lahai chingjok jele. Ladak, la andak anchot lang hoi do hedi. Amat non la e-et jat et lo, angkur longle chesak paklong paka lo, lapen non lom arve jang um masi hedi. Anke la na chingjok thulo yo. La bang hedi rubber boat pen kevan na. Ladak bang ke hedi arlo along ladak bang pini latum kopi pinar koi, pi pini lahai koi, pu laso aduk si hedi ladak kebibi amat. Adhok bang ke hedi pusom chokchok ta do. Amat latum bang si hedi abisi koi kethi, lasi kethi bang dopik pulo. Yo. Hala poly bag along son pulote hedi hadak bang ke longle cholong paka paka po hadak bang hedi asap so kereng si ke-ong hala poly bag along bang ke. Neli laso anerlong bang ke pakrep ingtungte piklo puvoiphit tame hedi. Pakrep nangkok lo, pakrep nangkok athe ke. Mane ladak rubber elo pulote rubber edet pen mo pakrep rubber rong heno et pu mati di. Lalo he. Lahai along bang hedi he kove ke-e tang saide. Erong along hedi la 45 lo lahai arong enam. Ladak Birla along si kenam la nursery athai lo. Amat non bang ke la pangthai ma hedi arong mepikpik yo. Non ako si arong amelo normally henta mo hedi thang purek the kove arong ke, kove arong ke hedi thoi malom lason kali, kove arong bang ke anu, arong tin le athe kedo kali. Lapen la rubber bang ke jongsi mesen pulote arong tin ilitum aphik chu-en long mati di. Lahai le. Hala pu bang ke hem adung, laso hem anung bang hedi la bang ahoi lo. Lapen lapu bang ke la bang sugun nang-echen lo mati di. Anke hapu ta hala sugun echen do. Anke hapu bang ta hala partu ai so thengpi arong pen asap sodam che do hala narlong he. Narlong helo pu bang ahoi ke. Lahai bang hedi he luthe. Lahai bang ke, lahai ta chuning si ke lo, aphang thepikpik lo lahai luthe ke. Anta hedi lahai luthe ta ingtuk isi along si akep lo neli chuning chonam hedi, bang along si chonam tun ingtuk isi along si akep. Lapen non abang ke ili kachu-e si un-e lo yo, angtuk thre ko-an abang ke nang dopikpik lo. Lake malbho ba luthe lo. Pini ladak arit abang hedi, inglong arit along a-video abang ke lapu-an ington-ik kok nang. Lasi mo arni kaprek kaprek hedi, neli la inglong arit along ta la pipi ne lahai tiki-o diti athai along neli la mesen sen athai mo arni kaprek tame nangpaklang thupo, kaprek kaprek athai hedi. Te la non ladak pini inglong arit along a-video abang ke lapu-an ington-ik kok nang dei ho. Dome thakme kurvangthu sob aphan ta dei.